Hais nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg saib hlub thiab hmov tshua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ces kuv nrog rau kuv tus muam thiab kuv tus hlub Maiv Haj thiab tus me tub, me tub los ntawm no. Hais lus nyob zoo os. Bye bye seb. Koj lub npe hu cas? Tub los? Tam sim no koj mus dab tsi? Mus kav kiab. Yog los, ces ntawm no ces yog tus hlub Maiv Haj. Hais lo lus nyob zoo os. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, tam sim no ces peb tseem yuav mus pem khw na. Peb mus pem khw Meo Vas na, peb yuav mus yuav ib qho khoom. Koj puas paub yuav mas muam, koj paub yuav ib qho khoom kib ncuav mas? Peb mus yuav cov khoom kib ncuav los kib ncuav noj yom. Koj paub kawg ces peb mus na. Hais nyob zoo mas. Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab tshaj plaws uas rov qab tau los ntsib nej dua lawm na. Yog tias nej leej twg pom kuv no ces ho caw nej cov ua niam ua txiv tsoom saib sawv daws ho mus caum kuv tus YouTube muaj lub npe hais tias Yaj Mim Xyooj Channel no na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv. Kuv yog ib leej niam tsev Hmoob toj siab ntshaw ntshaw ua YouTube npau suav ntev ntev los lawm na. Ces caw nej los txhawb nqa kuv os. Ua li kiag na, tsoom niam tsoom txiv nej ho pab txhawb nqa muam thiab os, txhawb nqa Maiv Haj thiab na, Maiv Haj Official na. Peb ces tam sim no ces yuav rau pem khw na. Hnub no mas Maiv Haj hnav khaub ncaws zoo ib yam nkauj Hmoob Nplog na. Hnav kaub tiab, hnav kaub tiab thiab hnav tsho Hmoob Nplog. Tsam teev koj thiaj mus kawm ntawv? Ib teev los? Ces ib sim no twb yuav mus kawm ntawv na. Tsam khiav heev luaj na. Ces kuv tus muam thiab tus hlub Maiv Haj nkawd nrog peb mus yuav ncuav. Tsis yog haj yog kuv nrog neb mus xwb os, kuv twb tsis paub yuav. Koj nrog wb mus, peb mus yuav taum thiab yuav hmoov mog tej, yuav tej ntawd los ua. Taum daj los? Taum daj muaj lawm. Daum xeem muaj los? Muaj daum xeem ces peb yuav, yuav cov pob hais no, pos mis los yog pos tes, pos mis yom. Pos mis pos neb, kuv paub pos neb. Neb pab me tub qhib tsheb. Me tub koj zaum pem thawj los? Dab tsi? Ua li kiag koj xav yog dab tsi? Koj xav yuav dab tsi mas? Koj hais koj yuav dab tsi kuv mam yuav dab tsi rau koj mas. Txog pem khw tso los? Nws twg pub nyiaj koj? Pab Mim los? Koj pub nyiaj rau me tub los muam? Ces ua tsaug rau koj ntau ntau na, koj pub nyiaj rau me tub thiab. Koj muaj tsawg xyoo lawm tub? Luag luag seb, luag luag seb puas zoo nraug. Zoo nraug kawg thiab yom. Tam sim no peb mus na, peb yuav mus rau pem nroog Meo Vas. Nej nrog peb mus na. Me tub koj tuav no, tuav tas li no, tuav pem no. Koj tuav. Koj txiv kom tuav mus pem no ne. Tuav siab me ntsis thiab. Txawj kawg, tuav ruaj ruaj li koj no. Koj tuav thiab yom. Tam sim no ces peb yuav mus rau pem lub nroog Meo Vas na tsoom niam tsoom txiv. Ces nej nrog peb mus seb peb yuav tau dab tsi na. Muam nkawd ces nyob sab tom no. Neb puas lom zem mas? Lom zem kawg. Lom zem kawg yom. Ntev ntev lawm thiab mam tau nrog neb mus ua ke li no mas lom zem kawg. Lom zem kawg ces peb mus ib me ntsis kom Maiv Haj neb muab nqe cuav peb kib noj yom. Neb tuav koj thaij ib co seb. Tuav kom pom neb mas. Tuav kiag li neb ces pom neb. roj loj thiab yom. Ua peb tsis tau muaj cov yias kib ncuav ces ntshe yuav ib lub yias thiab hos. Tab sis cov nra zoo li xwm nws tiaj tiaj xwb ne yom. Tsis tau paub ces peb mam xyaum ua. Me tub yog tsaug zog lauj, peb tus tub yog tsaug zog puas yog? Tsis tsaug, tub yog tsaug zog lauj. Peb mus lub xwb thim tias tsis. Tsis na. Koj sab pem no. Yuav kiag ib fij roj thiab. Lấy bột để đi dán bánh thì để làm bánh rán này, bột mì, bột nếp. Có bột nở không? Bột tẻ nữa. Không. Lấy bột mì với bột nếp này. Bột mì bột nếp thôi, với lại bột nở. Bột nở đó. Koj puas yuav dab tsi me tub? Koj yuav dab tsi kuv yuav rau koj na. Nws cov pov tab koj hais ne. Xyov seb puas muaj. Anh ơi, em nghĩ chắc không cần bột nở đâu. Không cần bột nở đâu. Koj yuav dab tsi xaiv na. Tej khoom koj yuav kawm ntawv na yom. Puas muaj? Tsis muaj los? Me tub hais lus mas. Tus me tub no mas mloog lus kawg na tsoom niam tsoom txiv na. Yuav rab txiab los? Rab txiab sau ntawv kawm ntawv puas yog? Ua li kiag, koj yuav ib rab txiab. Yuav dab tsi ces khaws na, khaws me ntsis ba mam muab nyiag na. Cov no cov kawm ntawv puas yog? Bột tẻ là cái gạo bình thường mình xay ra là gọi là bột tẻ thôi mà. Bột mì đấy thôi. Yog cia ob tug no, tus Maiv Haj thiab tus muam yuav, neb yuav ib pob thaj thiab yom? Wb yuav ob pob bột mì, ob pob bột nếp, wb yuav plaub pob. Me ntxhais, koj puas yuav xwb los no phauj yuav xwb rau koj. Me ntxhais, koj xav yuav dab tsi los kuv yuav koj. Koj los? Seb lawv yuav tag no ces mam muab nyiaj, kuj tsis nqa nyiaj tuaj thiab ces mam rho lub maiv no muab nyiaj rau lawv xwb na. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw uas muag khoom ntau ntau kawg nkaus na tsoom niam tsoom txiv. Seb tus me tub puas yuav tau. Mas yuav tais no, yuav cov ntawd yuav. Nws yuav nws cov mus rau nws kawm ntawv xwb os. Nws tsis yuav xwb, nws yuav khoom kawm ntawv xwb os tus me nyuam no na. Tus no nyiam nyiam kawm ntawv ces cia nws yuav mas. Koj nyiam cov sau ntawv tej, cov niag khoom sau ntawv kawm ntawv ces koj kav tsij yuav na. Koj puas tau xaiv tag? Xaiv tau los? Hnub no ces nrog Maiv Haj, coj Maiv Haj tuaj pem nroog no mas Maiv Haj hnav khaub ncaws mas zoo nkauj kawg nkaus na, nej saib nws na. Hnub no pom koj zoo nkauj tshaj. Tsis zoo. Zoo nkauj tshaj na, hnub no tus hlub zoo nkauj tshaj. Ces khaub ncaws no koj nyuam qhuav order tuaj los? Ces no lub tsho yog ho tsev li xwb ho cov tiab ces yuav nyuam qhuav yuav tuaj los? Cov tiab no tiab nplog nyuam qhuav yuav es lub tsho ces yog tsho qub na. Tab sis mas zoo ib yam tsho tshiab kiag ho. Koj xav yuav dab tsi os? Puas xav yuav ncuav thiab yuav thaj tej ntawd? Koj puas xav noj qhob noom mas yuav ib pob qhob noom koj noj. Koj yuav mas koj xav tim no, xav tim no mas yuav ib pob mas, yuav ib pob tuaj ib zaug li ib pob mas. Tuaj ib zaug li ces yuav ib pob noj, ib pob noj. Nws ntev thiaj tau tuaj pem nroog no ces kav tsij yuav ib pob. Peb tus me nyab no ces ua cai no yom. Tsis txhob ua cai mas kav tsij yuav noj ib ntsis kuv mam muab nyiaj. Koj puas zoo siab? Hais tias zoo siab os. Txhawm tau tag los? Ces me tub nqa mus tso sab tom no ib ntsis thiaj muab nyiaj rau lawm na. Me tub nqa mus tso sab tom rooj kom tus tsuv nqa mus rau lawm. Cas seb tus hlub xav noj qhob noom dab tsi ces yuav ib pob qhob noom na. Koj yuav cov twg twb tau mas. Me tub koj xav noj ib pob beev puas yog? Xav noj ib pob qhob noom ces me tub yuav thiab na. Ces peb tuaj ib zaug ces nej ib tug xaiv ib pob qhob noom na. Ib tug xaiv ib pob qhob noom es thiaj lom zem. Koj noj pob twg me tub? Noj kiag pob no xwb yom. Noj kiag pob no xwb yom. Pob qhob noom me me xwb puas txaus koj noj lauj? Cov no yog yuav, cov no qab kawg mas, cov no. Maiv Haj xaiv pob no. Me tub nqa mus nrad. Muam koj qhia me tub nqa mus sab nrad. Nqa tej no mus nrad ib ntsis mam los muab nyiaj. Peb mus na. Peb xaiv li xwb los? Koj xav yuav dab tsi thiab ces yuav ib pob mas. Yuav qhov no xwb. Maiv Haj yuav ib pob me me xwb. Maiv Haj xav noj cov ntses cov kaum laj nom tej ces yuav ib pob mas. Kuv xav noj. Mus peb mus. Mus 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 peb mus. Peb mus na. Anh tính bao nhiêu em chuyển khoản. Yog tam sim no peb yuav los cov khoom no na, tau ib cov khoom no ntau yom me tub yom. Ib teev tau los ntau? Ib teev os. Ib teev puas tau kawm thiab? Tsis sab mus kawm tau ib teev tsam fab yaj thiaj mus vaj lawm. Ib teev yeej tuaj lawm. Neb kawm ntxov niam. Mas cov doj yog nqa mus los yog nqa mus tsev peb? Ha? Nqa mus tsev ib tsam los mas los xyuas nyob. Koj nqa mus los yog peb nqa mus tsev? Peb nqa mus xwb. Ib tsam hiav mam los. Ces me tub koj mus kawm ntawv mloog mloog lus na, ib tsam kuv mam tuaj tos koj na. Hais ib lo lus nyob zoo rau cov niam txiv seb. Kuv mus kawm ntawv lawm os. Me ntxawg mus kawm ntawv mloog mloog lus na. Es phoj coj koj mus, koj paub mus koj los. Ces me ntxawg mus kawm ntawv mloog lus. Bye bye na. Bye bye seb. Mloog mloog lus na. Rov qab mam ntsia ntsia koj. Txhob ua koj daim nyiaj poob os, rov qab mam ntsia ntsia. Mus nco ntsoov thov tso koj lub hnab na. Kuv tus me ntxawg mus kawm ntawv mloog mloog lus, ib tsam mam hais kom plaub teev npa mam tuaj tos. Bye bye. Ces tus me tub mus kawm ntawv kiag na. No na, mam mus mus tsheb os. Ces nws mus kawm ntawv na, peb yuav rov qab mus tsev. Peb tuaj yuav ncuav ces peb xa nws tuaj yuav me ntsis khaum thiab nws ho mus kawm ntawv kiag thiab na yom. Nws luag ntxhib ntxhi mus os. Luag ntxhib ntxhi puag ta, tsis bye bye thiab. Tus me tub mus kawm ntawv lawm na. Ces ib zaug no tshuav peb peb leeg ces peb yuav mus tsev. Peb npaj mus ua ncuav ces ib tsam me tub los ces mam noj. Tam sim no ces peb los txog rau ntawm txoj kev uas mus rau tom peb tsev na tsoom niam tsoom txiv. Hnub no mas peb los zem kawg nkaus na. Tus muam thiab tus hlub nkawd tab tom nqa ib hnab khoom, ib qho me me xwb los nej muab thiaj li zoo li xwb ib hnab puv puv na yom. Hnyav mas. Nws lam me me xwb tab sis mas nws hnyav hnyav. Tas los kawg peb na. Muam, hnub no tuaj es saib peb puas zoo siab mas. Nrog nej nyob txhua txhua hnub thiaj zoo siab. Peb nyob xam txhob mus tsev lawm yom. Nrog nej nyob txhob mus tsev tsam koj yam yeej tsis yuav. Tab sis mas koj tuaj koj puas tau pub npua mas? Pub npua tas thiaj tuaj. Pub qaib pub npua tag thiaj tuaj li no mas zoo heev. Txhawb tias cia tej qaib tej npua tsis pub yam yij los xwb ces yam yij ces os yuav tsum zoo li koj es pub qaib pub npua tag mas tuaj xyuas niam tais ces yam yij los los yam yij yeej qhuas koj xwb. Vas thib so mas kuv thiaj tuaj, vas thib hauj lwm mas kuv mus hauj lwm lawm na. Seb kuv tus hlub nej saib na, kuv tus hlub hnub no mas zoo nkauj li nkauj Hmoob Nplog na. Nkauj Hmoob Nyab Laj tab sis nkauj Hmoob Nplog kiag lawm. Peb yuav nqa mus rau sab hauv tsev es mam pib ua seb yuav ua li cas na tsoom niam tsoom txiv. Tam sim no ces kuv tus hlub twb muab cov taum daj los tsau tag na. Ib pliag ces nkawd yuav muab cov taum daj no tso hauv nruab nrab lub ncuav na. Nej saib tiag tiag na, cov no ces yog cov yuav ua ncuav na, mus kaub tsis paub xyov pob tsi na. Pob no ces yog pob uas yuav ua ncuav noj na, pob no na. Tshuav pob no thiab ub, peb pob li yom. Tab sis mas qhov no ua los tau peb noj yom, ua tsis tag yom. Pob no yog pob thaj dawb na, pob thaj dawb. Fwj ntawm koj yog fwj roj puas yog? Fwj roj nthe ncuav na, tsoom niam tsoom txiv. Fwj no ces yog fwj roj es yuav muab nthe ncuav noj. Sab nraum zoov yog, tso koj nqa phiab no tso. Muab tso rau ntawm neb los yeej tau kawg mas. Ub, tuaj kiag nraum zoov ces pom kev kiag lauj. Ces neb sim ua neb tej hauj lwm txuj ci seb yuav ua li cas lauj. Kuv thoj thoj zog pom neb ua ncuav noj tsis paub xyov puas yuav ok lauj, tab sis mas kuv ntseeg tau tias neb tsum ua tau xwb. Hnub no ces tus hlub Maiv Haj ces hnav kiag cev hawb nyem no thiab. Ces nyob tau toj toj siab ces lom zem kawg nkaus na. Kuv muab laub rau tais los. Tsis muab twb tsau os. Ces tos nkawd seb nkawd yuav ua li cas, yuav muab cov no do li cas li cas no ces. Pob no ces yog raws li kuv pom yog pob npua mis uas nws muab ua cov ncuav no na, ua cov ncuav hamburger na. Cov hmoov mog no na, ua lub ncuav no na, lub ncuav no qab qab kawg. Ib pob xwb ua ntau ntau ces noj tsis tas. Muab do dej no puas yog? Cov no tsis yog. Cov no tsis yog los? Cov tsis tshua xwb cov kuv ua. Koj twb ua thiab los? Koj ua dua los? Kuv ua cov no xwb. Cov no mas yooj yooj yim ua. Ub, cov hmoov ntawm no es muab do do los es zoo kiag li no lawm na. Yog xwm mom pob lawm os. Tau tej lub kheej kheej ne, twb tsis zoo li hmoov ncuav ne yog. Koj txawj ua tais koj puas yog? Cia kuv tus muam thiab kuv tus hlub nkawd ua na, nej saib, cia nkawd ua. Nkawd muab do ncuav, muab do kom thawm thawm dej tag ces thiaj li muab puab, muab kib muab ntheej. Ib tsoom niam tsoom txiv na, lub sij hawm no ces kuv tus hlub Maiv Haj thiab kuv tus muam twb kis tau cov nqe ncuav lawm ces peb yuav noj na. Ces tus me tub thiab kuv tus kwv lawv ho tsis nyob tsev ces peb twb tseg rau lawv na, ces peb noj ua ntej ib pliag kwv thiab tub lawv kawm ntawv los no ces lawv mam noj lawv qab. Es tam sim no ces peb yuav noj na niam, hais nyob zoo rau cov niam cov txiv. Nej sawv daws nyob zoo os, tej txiv hluas txiv ntxawm tej phaj os, nej txhua leej txhua tus sawv daws nyob zoo, nej nrog peb noj ncuav hnub no ces kuv tus me ntxhais ho tuaj thiab ces kuv tus me ntxhais Maiv Haj thiab nkawd ho kib cov ncuav rau peb noj, ces nej sawv daws nrog peb noj ncuav. Ces puas muaj lus dab tsi hais muam? Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws. Maiv Haj wb kib tau ncuav lawm ces caw nej ib tsoom saib sawv daws ho nrog peb noj ncuav thiab na. Maiv Haj ces zoo luag tas tas laus na yog, ces peb noj ncuav xwb yog. Tab sis mas hais lo lus tias cov niam cov txiv nrog peb noj ncuav. Cov niam cov txiv nrog peb noj ncuav. Mloog lus kawg li. Kuv tus hlub Maiv Haj ces nws ntxim ntxim hlub thiab nws nquag nquag na yog, ces koj hais li cas ces nws raws yus lus xwb na, zoo zoo hlub kawg li. Ces peb noj, qhov no ces yog zib mus na, qhov no ces yog zib mus zib ntab na yog, ces peb yuav ntsw cov ncuav no no. Cov ncuav no ces peb kuj tso thaj thiab tab sis mas peb tso tsawg tsawg xwb ces peb yuav ntsw cov no na. Niam, muab ib lub ncuav rau koj. Ntsw ib qho zib mus rau koj. Muab rau kuv tus hlub noj ib kaug yom. Tam sim no seb puas qab. Peb sawv daws noj, peb sawv daws noj ncuav. Tsis ntsa. Ces caw nej ib tsoom niam tsoom txiv nrog peb noj na. Cov ncuav no ces thawj thawj zaug kuv tus muam thiab kuv tus hlub nkawd ua xwb ces tsis paub xyov puas siab. Siab kawg. Qhov no puas siab? Siab, siab tab sis nws siab mos mos ces tsis noj. Noj lub no, noj lub no ces thiaj yog lub, noj ib lub, lub no, lub no ces siab. Noj lub no thiaj siab. Cov ncuav no mas yeej siab tab sis mas nws siab ib zoo ib yam nws siab mos mos xwb, nws tshuav ib qho me me no yom, ces noj tsis tau no ces tso ib pliag mas rov qab muab nws theej dua. Tsis ua cas na. Ntsw zib mus noj, kav tsij ntsw, ntsw noj kom thiaj qab na. Ntsw zib mus thiab. Ntsw mas, ntsw noj thiaj qab. Cov zib mus no ces nws daw daw na, nws qab daw kawg. Qab kawg nkaus, puas qab niam? Qab yom. Cov neeg txawj ces thaum twg koj hais ces yeej hais tsis txawj xwb muam. Maiv Haj ces nws yeej txawj txawj ua txhua tsav txhua yam tab sis yus hais tias nws txawj no ces nws hais tias tsis txawj li no xwb na yom. Cov txawj mas lawv tsis hais tias txawj, hais tias tsis txawj puas yog? Qab kawg na tsoom niam tsoom txiv na, qab tshaj plaws li. Thaum twg nej muaj sij hawm no ces nej mus yuav cov npua mis cov moov los puab qe ncuav li no, nthe kib los noj qab kawg na. Yus ua yus ces txawm tias zoo li cas los yeej qab kawg na. Thawj thawj zaug uas noj cov ncuav nthe kiag kub kub sov sawv li no noj ces qab kawg. Cov ncuav no ces yeej noj dua lawm thiab tab sis yog mus yuav pem kiab khw noj xwb ces txias txias na yom. Cov no ces kuv tus hlub thiab kuv tus muam nkawd nyuam qhuav nthe roj los ces sov sov kawg nkaus li. Tso kuv sim noj ib lub tim no, lub tim no ces yog cov ncuav tawv zog. Ob feem hmoov yom. Cov no ces cov hmoov no mas, cov ncuav no mas hmoov mog no mas tawv zog, nws tsis phom phom lawm. Tab sis mas yeej noj qab kawg, siav siav lawm. Qab tshaj plaws. Qab kawg nkaus na. Qab tshaj na tsoom niam tsoom txiv na, qab tshaj plaws li. Noj tso khav noj niam. Tam sim no ces peb noj ncuav xwb peb tsis noj su kiag. Ib tsoom niam tsoom txiv, lub sij hawm no ces peb twb noj ncuav tag na, puas tso plab? Tso kawg yog. Ces kuv tus hlub Maiv Haj los kuj noj ncuav lawm thiab kuj tso plab lawm thiab. Peb sawv daws ces kuj noj ncuav tag, ces lub sij hawm no ces wb yuav los mus pab niam de zaub npua, puas tas zoo li xwm kuv niam twb de zaub npua lawm thiab, pub npua noj lawm thiab tab sis mas tsis tau pub npua tsis tau pub nyuj ces xyuas seb muaj dab tsi hauj lwm no ces ho yuav ua me ntsis hauj lwm nawb. Ces zoo siab tshaj plaws uas ua tsaug rau nej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej los caum caum peb txoj video ntawm no thiab los pab peb saib koom peb ces peb ua nej tsaug ntau ntau. Ces tam sim no ces wb yuav mus ua me ntsis hauj lwm thiab ces ntshe kuv ua tub los txoj video ntshe yuav thaij los txog txij no xwb, mam sib ntsib dua rau lwm txoj video nawb. Ces mam nyob zoo nej txhua leej txhua tus ib tsoom niam tsoom txiv, peb mam sib ntsib dua, lo lus nyob zoo, wb mus ua hauj lwm yom. Ua tsaug rau nej ntau ntau, nej tseem pab cawm wb thiab os, peb mam sib ntsib dua lwm txoj video.